Чӑваш Ен мӑнаҫлӑ та хӑватлӑ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Туристсене кӑсӑклантармалли, кӑтартмалли вырӑнсем пайтах пирӗн тӑрӑхра. Вӗсем малашне Шупашкар илемӗпе те, республикӑн ытти кӗтесӗпе те анлӑ Атӑл тӑрӑх ҫӳресех паллашма пултарӗҫ. Ку тӗллевпе туяннӑ Валдай карапсенчен пӗри килсе ҫитрӗ те Чӑваш Ене Республика кунӗнче. Пӗрремӗш хӑнасем хаклама ӗлкӗрчӗҫ те ҫӗнӗ йышши кимме. Вӗр ҫӗнӗ хальхи йышши шыв айӗнчи ҫунатсемпе ҫӳрекен «Валдай» карап аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Тултан та, шалтан та хӑтлӑ транспорта пӗр харӑса 45 ҫын вырнаҫать. Чулхулари конструкторсем шухӑшласа кӑларса пурнӑҫа кӗртнӗ ӑна. Сехетне 65 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме пултаракан кимӗпе ҫуллахи шӑрӑх кун ҫул ҫӳреве тухма уйрӑмах меллӗ пулӗ. Эпир ҫак кимӗне питӗ анлӑн усӑ курасшӑн. Эпир Атӑл ҫинче пулнӑ май, паллах, ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ турист маршручӗсене те аталантарма май парӗ. Чӑн малтанах калас пулать, эпир юнашарти Тутар Республикипе калаҫса татӑлнӑ ӗнтӗ. Кимӗ ҫак регламент нормисене тухсассӑнах эпир пассажирсене икӗ регион хушшинче турттарма пуҫлӑпӑр. Ку ӗнтӗ пассажирсене валли питӗ меллӗ пулӗ, мӗншӗн тесессӗн Анлӑ Атӑл илемпе, тавралӑхпа киленсе кимӗпе Тутарстанӑн тӗп хулине ҫеҫ мар, причал хӑмисем туса пӗтерсен Сӗнтӗрвӑррипе Куславкка хулисенче те чарӑнма май пулӗ. Пуласлӑхра вара Чулхулана та юхан шыв маршрутне хывасшӑн. Кӑҫал Атӑл тӑрӑх ҫурла уйӑхӗ вӗҫӗччен харӑсах 3 Валдай туристсене те, пассажирсене те турттарма пуҫлӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Александр Тяков, Сергей Емельянов.